La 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 O magani pres o mar mutates troi bo bin en vedu por ini garret nin in temnon troi diore anderai demon hin a braut nu di nin cerdded lan nir nefoi hey la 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 Iach a brenin y dad Yn crawcian yn y bore O a dawin dol ar y telefon Yn ceisio wneud ei ore A minna'n methu gweld i fewn Neu mas o'r byd a'i chwerthin O dim ond fi'n A brawd hw di'n i'n cerdded lan i'r nefoi Hey, la, la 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 la